Vladimir Baluh 2016 senesi dekabr ayında tutıp alındı. FSB hadimleri evi çardağında 90 patron ve bir qaç trotil taşınıñ tapılğanını bildire. 2017 senesi avgust ayında ukrain faali üç yıl ve yedi aylıq umumiy nizam koloniyasına maküm etilgen edi ve 170 dollar miqdarında para cezasını ödemege kerek edi. İstinaf şikâyetiniñ baqılması devamında Baluhnıñ ükmü lâğu etile, işi ise tekrar baquvğa yollanıla. Yarın Aqşeyh mahkemesi ükümni ilân etmeli. Baluhnıñ imayesi ve uquq qorçalayıcılarnıñ ukrain tarafdarı olğanı içün taqip etilgenini bildire. İşğal etilgen Qırımdaki evi üzerinde Ukraina bayrağı asılğan edi. Ya ubejden, çto vot. Eminim, ileride de bu daimiy basımızğa devam etsek, olarnı andan, o ceennemden ertece çıqarırmız. Memleketimizde olğan er bir cemaat, vatandaşlıq birliginiñ rolü müim olğanına eminim. Olar selten bire. Dünyağa bizim endi başqa olğanımıznı bizni aldatıp olamağanlarını köstere. Bütün bu mühtekliklerni köremiz, maqsatqa ıntılamız ve onı irişirmiz, toprağımıznı işğalcilerden azat etermiz.